Keputusan rapek, Muhammad dibunuah. Ayat tu kalau kini dibaco, Pak, raso-raso baru turunnyo. Kok kito kaikan jo nan tajadi kini di nagari awak, kan? Raso baru ayat tu turun, padahal lah lamo. Ah, turunlah ayat ko. Disampaikan ka Nabi dek Allah. Acu itu Allah mambukaan rasio urang kafir Quraisy. Kalau baitu, baa ya Allah, engkau harus hijrah, Muhammad. Karena memang engkau akan dibunuh. Ke mana aku hijrah? Ke Madinah. Yasrib namonyo dulu. Kalau ambo pindah, ya Allah, umat ambo tentu tingga, ibo ambo. Umat engkau tu dulu pai, engkau kudian. Jadi ndak awak lari dulu doh, kecek Allah. Jadi pemimpin ko jan lari dulu tu, gadang sarawa awak tu. Dilinduangi rakyat awak tu. Ah, pindahlah urang Islam limo-limo urang malam. Tapi Umar bin Khattab mamohon ka Rasul, "Ya Rasul, ambo bukan manyalahi aturan. Cucu ambo ka ambo dukuang baduo. Kemudian ambo ka mambawa kambiang lo agak duo ikua. Iko kambiang ko kasayangan cucu ambo. Jadi ambo mulailah hijrah ambo ko di siang ari. Lah malam ari beko ambo mandok." Lai ndak baa, kato Nabi, "Ya Rasulullah, doakan sajo ambo." Umar tu memang bagak, Pak. Indak bagak batinju sajo, Pak. Umar tu ka lalu dari simpang rambatan tu, ah. Ado simpang Gobah namonyo. Atau dari Ombilin naiak lo Ibilih. Tadanga dinyo Umar ko ka lalu sinan, mainda Ibilih ko, Pak. Cu itu Umar tu. Takuik Ibilih. Kalau Umar nan kini, nyo iriang taruih di Ibilih, Pak. Atu Umar bin Khattab. Nyo dukuang cucu, hanyo tawaf dulu di Ka'bah. Lai nyo intai ko Umar ko ka pai ka ma, itu bisiak-bisiak urang Quraisy, tadanga di Umar ko. Ah, nan kalian bisiakan. Kalau ndak lamak di kalian, baresokan nak daro lai iriang lah ambo, ceh. Ya kan? Ambo memang ka pindah ka Madinah, bukan takuik dek kalian. Tapi dek cinta Allah dan Rasul. Ndak talok lah urang Quraisy mairiangan Umar tu dapat. Kaum muslimin, bapak ibu, para jamaah, lah ilang-ilang se urang Islam ko, Pak. Babisiak-bisiak urang Quraisy ko. Beko Muhammad lo ilang lai, ndak jadi nyo tabunuah. Kito kapuang rumahnyo lai. Suatu malam dikapuanglah rumah Nabi. Lah matang nah acara tu rasonyo ka mambunuah Nabi. Sanjo-sanjo mode ko, tibo Jibril ka rumah Nabi. Kalau Jibril tibo tu ndak nampak di urang Quraisy tu doh. Iya kan? Ha. Ah, kato Jibril, "Ya Rasulullah, la tabit ala firasyika. Jangan tidur di tempat tidurmu malam ini." "Di ma ambo lalok?" kecek Nabi. "Tidur engkau di tempat Ali, di tempat tidur Ali." Jadi, Ali tidur di tempat Rasulullah. Kenapa? Ketika itu Rasulullah ndak punya istri. Istri beliau sudah meninggal, Ibu Khadijah. Alah baganti jo Ibu Aisyah, tapi Nabi alun pulang. Alun pulang ka rumah Ibu Aisyah tu. Nyo ketek umuanyo baru, badannyo lah gadang. Apa kata Nabi kepada Ali? "Ali, malam kini rumah awak ka dikapuang. Tantu urang Quraisy kok nyo dobrak pintu awak, nan nyo tuju tu dipan ambo, untuak mamakuak ambo. Amuah ndak engkau manggantian lalok di siko, ambo di tampek tidua engkau, batuka awak. Salimuik indak?" kecek Nabi. Kalau awak Ali, bah. Ndak lanteh angan ambo doh, ya Rasulullah. Kok nyo pakuak sajo kapak beko dari ateh tu, ambo nan ka mati. Tapi Ali tidak begitu, Pak. "Ya Rasulullah, saya mau, andaikan saya meninggal, dibelah kepala saya oleh orang Quraisy, terserak darah saya, berpisah nyawa saya dengan tubuh, nanti tanah yang disiram darah ini akan bicara bahwa Ali bin Abi Thalib gugur dalam membantu hijrah Nabi." Aco itu semangat pemuda Islam hendaknya. Ndak mancilok cubadak sambia barundo doh. Nyo barundo kecek urang, cubadak urang abih ni. Ah, cubadak indak lo bagarah panjangnyo di tu sangka doh. Cubadak sapanjang tabek. Ibu-ibu, bapak-bapak yang terhormat, kaum, rupo urang Quraisy ko indak lo talok dinyo mandobrak rumah Nabi. Cu itu Allah maliaro Nabi, Bu. Rumah Nabi tu kok didobrak ndak kuaik gitu doh. Nyo palapah kormanyo. Ya kan? Nyo tunggu sajo di lua. Lewat tangah malam, kiro-kiro 1.30, tibo Jibril baliak. "Muhammad, kito barangkek." Kata Rasulullah, "Urang Quraisy ko sadang bajago-jago." "Kito baco sajo surek Yasin," kato Jibril. Baca surat Yasin ayat 1 sampai 9. Tibo di ayat nan ka-9, Nabi kalua lai. Urang tadi, Pak, lah minum kopi ginseng, kopi luwak. Iya kan? Tapi kutiko Nabi lalu, mato tapiciang sadonyo. Badan ndak bisa manggarik. Muncuang tangango. Anyo agiah lo dek Nabi kaniangnyo kasiak. "Sanang sakalian, ambo ka pindah," cek Nabi. Jadi, kalau awak takapuang dek musuah, kita dalam berjihad fi sabilillah, takapuang awak di musuah, baco surek Yasin ayat 1 sampai 9. Buya Sayuti Khattab, Pak, urang Lubuak Binturun, Padang, beliau dulu kan tantara Hizbullah. Bulando ka manangkok Hizbullah ko, Pak, nyo naiak se ka musajik pakai sepatu, Pak, nyo pijak se lapiak. Anan urang lah bi pai tantara lain, Buya ko takalok. Iya kan? Ha, nampak Balando masuak ka dalam, ndak ka bisa lari liau lai. Iya kan? Nyo konsentrasi se lai. Baco surek Yasin ayat 1 sampai 9. Ndak nampak di Balando tu doh, Pak. Nyo turun se lai. Ha, salamatlah ambo, gitu. Diselamatkan Allah. Nah, tapi kita terkepung memperjuangkan agama Allah. Kalau takapuang di rumah jando lah talak tigo, jan dibaco lai tu. Awak sebagai kepala rumah tangga, paemosi bana. Saketek batangka jo urang rumah, jatuah carai. Den carai rumah kau. 3 bulan sasudah tu, alun sampai idah lai, pangana lah, anu lah baliak. Ya kan? Ha, dipinteh-pinteh bini ko di jalan, japuik lah den lai. Alah dipaelok dah mintuo baliak. Lah elok lo baliak. Rujuak namonyo. Ndak sampai nikah doh, karano idah alun sampai. Ha, lai lo agak satahun, lah bacakak lah liak. Marabo lo, jatuah lo carai je lai. Di apak kalau ado tarabo tu ka urang rumah, jan carai jatuahan, ambiak cucu dukuang ka laman. Ha, tu dia bituannyo. Lalok yo nak, jan banyak parangai ndak. Doa apak inyiak panyaba yo nak. Kok ndak ado ang lajak sari, nenek ang ko den tinggal lai ko, Mat. Ah, jatuah lo carai sakali lai. Lah duo. Atau lah dipaelok lo di mak rumah baliak, Sutan. Bapikialah Sutan nan katibo yo. Di ambo kok dapek adiak ambo lakinyo Sutan ciek se. Biaso pariuak jo sanduak tu nyo, supayo samba ko jan anguih, iyo dikacau samba tu jo sendok dalam kuali. Sapandai-pandai awak mangacau samba, kecek mama rumah, iyo balangkang jo sendok jo kuali biaso tu nyo. Jagolah jan sampai kuali pacah, sendok patah. Ya kan? Anak Sutan lah barampek, lah gadih-gadih, sabanta lai ka baminantu. Ha. Saba se Sutan lai yo, lah duo kali mah, kecek mak rumah. Ayo, kecek. Ndak lamo lah tangka lah jatuah carai. Lah bara? Ah, lah tigo. Lai buliah jo baliak lai? Eh, ndak. Ha. Kok nak tahu jo rancak lado, cubolah siang tigo kali. Kok nak tahu jo rancak jando, cubo caraian tigo kali. Kalau indak eleh, apak sudah tu, kayaknyo gantan. Jan capek nah tarabo jatuah carai. Nah. Lah carai tigo ndak bisa lai. Kiro jando ko tambah rancak dicaliak. Nyo lah pakai badak Avon, kukunyo sirah, bibianyo sirah, rambuiknyo ijauan. Ya kan? Nyo pakai parfum nan maha tu. Basalisiah jo awak di pakan kami tu sangka. Ya kan? Nyo sadang bali lamang limo kaum nan sagadang dorom tu. Ndak ado lamang di tampek lain nan sagadang lamang limo kaum ko doh, Pak. Ado. Alah, bakode-kode lo liak nan padusi ko manaruah ati lo ka suami ko baliak. Nah. Ha, bacari kesempatan naiak pukua 11 malam ka rumah jando ko. Nyo kapuang dek pemuda. Pemuda tahu, jan dibaco lo surek Yasin. Ndak ka mangkuih ka inyo tu doh. Manyarah salalai. Jadi, surek Yasin tu untuk memperjuangkan agama Allah, kita terkepung, baru itu dibaco. Ah, baru sinan di tangah tulang pungguang namonyo. Sadang tapek pasang bola pukua 12 matoari, tasabuik di namo, taimbau di gala. Sesuatu itu disesuaikan apa kegunaannya. Mor jo bauik kan samo basi tu, Pak. Tapi kalau salah awak mangunci, baa daratnyo? Lecet. Ya. Ah, kama Nabi, itu nan dimukasuik dek Allah, "Wa yamkurullah." Allah manipu daya urang Quraisy tadi. Ah, koko ko ndak nyo baco dek urang-urang, Pak. Hanyo lakuan lo nan sarupo urang Quraisy tu baliak. Ya kan? Nan kecek inyo mambunuah urang, rahasionyo ka tatutuik. Tapi samo jo mandok di baliak rangkiangnyo. Rangkiang ko kan dak ado nan badindiang sampai ka bawah doh, Pak. Iya kan? Kapalo tasawok sampai di pinggang, kaki nan tampak ko nan ditungkai urang. Kini baitu sajo lah sajak sudah disidang. Sasa tibo tu mah, Pak. Tu. Kaum muslimin, para jamaah yang terhormat, kama Nabi pai lu? Pai baliau ka rumah sahabat utama Abu Bakar Siddiq. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," kato Abu Bakar. Di Abu Bakar ko rupo lah takantuak tadi, Nabi tibo sudah manjawek salam tu, nyo kuok. Begitu kuok muncuangnyo tangango, nyo sumbek sakali jo pungguang tangan. Ya kan? Jadi kalau kito kuok, Bu, jan dibukak nah muncuang tu laweh-laweh. Masuak setan ka dalam. Nah. Ndak setan sajo, Bu. Awak lah gaek ko, Pak, kalau kuok tu gak tahan daguak ko teh. Ado, Pak, ndak amuah lai, nyo lah ganjia awak lah gaek ko, Pak, ndak amuah babaliak bitu sajo lai. Ndak amuah baliak ka bawah. Adiak ambo sanak bapak sabatang ko saperti tu. Bapaknyo nan tuo, bapak ambo adiak bapaknyo. Tahun 55 lahianyo. Kuok tu, ndak amuah lai ka bawah ambo tu. Baitu sajo. Apo ilo ka rumah sakik tu. Tu awak lah gaek ko, cek, Pak, jan diputa-puta pinggang. Kan ado anak muda sambil duduak, pinggangnyo. Awak lah gaek jan, Pak. Ndak babaliak pinggang Pak tu lah bitu. Minyaknyo ndak ado lai. Tapaso lo dibawo ka Barulak lo. Nah, baru nyo uruik urang sinan. Alhamdulillah, Abu Bakar, saya terbebas dari pembunuhan, diselamatkan Allah. Sekarang kita jalan ke Madinah. Engkau yang menemani saya, itu kata Allah. Anak-anak ambo lah buliah pai, ya Rasulullah. Alun, awak se baduo. Ambo jagoan anak ambo lo, ya Rasulullah, bapitaruah ambo. Jagoan anak nan paliang gadang. Namonyo Abdullah. Inyo urang apo ko, Pak? Diplomat ulung, anak Abu Bakar ko. Dapek dinyo ilimu ayahnyo ko. Abdullah, iyo yah, kami ka barangkek jo Rasulullah malam ko ka Madinah. Kok bara ari ka sampai, nan jaleh dimuloi jalan. Orang Quraisy terkecoh. Mereka pasti ndak bersenang hati. Engkau selidiki ya nak, apa kegiatan orang Quraisy, sudah mereka itu terkecoh. Jadi ya. Ti dijago lo anak nan padusi, nan santiang mamasak. Pandai mambuek tunjang urang kapau, randang urang gurun, kan? Santiangnyo, lamang limo kaum. Namonyo Asma. Asma, baisuak kami mandok dulu di Gua Sur, antaan makanan ka sinan dih. Jadi ya. Tu dijago lo anak nan padusi ciek lai, Aisyah. Aisyah, engkau istri Rasul, Rasul belum pernah pulang ke rumahmu. Jaga kehormatannya, nak, ayah akan pergi dengan beliau. Jadi ya. Tu dijago lo tukang gubalo kambiang, namonyo Amir. Mir, sambia gubalo bisuak apuih jajak kami yo. Insya Allah, kecek Amir. Kalau diapuih jajak tu ndak nampak arahnyo. Anak baliau batigo, pambantunyo ciek, patuah ka sano. Kok nyo jawek jo bahaso Minang lah kecek ayahnyo tu, kiro-kiro itu katonyo. Ayah, sabanyak kato-kato ayah bapitaruah ka kami, tu samo jo padi boneh satangkai, indak saincek jo nan ampo, bak kayu tareh samato, indak bacampua jo pangubak. Jo tangan kanan ambo ganggam, jo jari manih kami punjuangi, sampai dilatak dalam ati, disimpan dalam batang tubuah, dikunci dalam sanubari. Kok lai umua samo panjang, kok ayat di kanduang badan, ndak kami kalupoan pitaruah ayah tu doh, yah. Kok jo bahaso Minang baitu, anak Abu Bakar ndak co itu lo ngecek tu doh. Awak ka bajalan jauah, anak patuah, sanang ndak ati? Sanang raso disiram aia mawa nan bak diureh pati santan. Iya kan? Sanang ati tu anak patuah-patuah tu. Pai Nabi, karano ari lah ka manjalang subuah, mandok di Guo Sur lo. Sabalum masuak guo, kato Abu Bakar, "Ambo pareso lo, ya Rasulullah, kok ado beko kalajengking di dalam ula." Pareso di Abu Bakar, lai indak ado doh. Guo Sur tu ambo cubo masuak, Pak. Ambo kan 160 tinggi ambo ko nyo. Andak tamuek tagak. Kalau lalok, andak bisa munjua. Tu sampiknyo. Ya kan? Tapi Nabi, dek ati baliau tu dakek jo Allah, walaupun dikaja musuah, dek latiah bajalan, tibo dalam Guo Sur tu lansuang lalok lah. Atu urang dakek jo Allah. Jadi ambo kalau sadang mangaji ko, ado jamaah lalok, ndak tasingguang ambo. Itu tando atinyo sanang tu, dakek jo Allah. Kalau urang atinyo ndak sanang tu, ndak amuah matonyo lalok. Banyak pikirannyo. Urang takalok tu tambah barek, tambah barek jo badannyo, ya kan? Masuaklah Abu Bakar ko mangkek kapalo Nabi ko, nyo latakkan ka ateh paonyo untuak jadi banta. Ah, tu barek-barek jo, ah, masuaklah tumik Abu Bakar ko ka dalam lubang. Kironyo lubang ko lubang kalo, Pak. Nyo gigik, naiak bisonyo ka ateh. Ka dijagoan Nabi sadang lalok, ko sakik ndak tahan. Titiaklah aia mato baliau tibo di muko Nabi. Tu tangek aia mato, tasintak Nabi. "Kenapa engkau menangis, Abu Bakar?" "Ambo ndak manangih doh, Rasulullah, ambo manahan sakik. Titiak aia mato ambo." "Sakik dek a?" "Digigik kalo, ya Rasulullah." Nyo kabek dek Rasulullah jo sorbannyo sakali, supayo biso jo naiak ka ateh. Tu nyo turiah kaki tu. Ya kan? Ha, nyo campakan darah biso tu kalua. Tu nyo betuan ampu jarinyo. Ya kan? Ha, nyo ubekan kana luko tu. Karena Rasulullah memohon kepada Allah, sehat kaki Abu Bakar. Ah, jadi aia mato ko rupo, Pak, ado ampek macam mangko kalua. Partamo, manahan sakik. Kaduo, galak talampau asik. Kalua juo aia mato tu. Nan katigo, rusuah. Nan kaampek, aia mato buayo. Ah, tu induak-induak nan banyak. Saketek manangih, saketek manangih. Nan manangih antah. Padohal awak nan salah manangih, yo. Tu aia mato buayo tu. Iyo bana manangih Abu Bakar ko lai. Sakik juo Abu Bakar, baa mangko manangih angkau? Ambo cameh, ya Rasulullah, awak tatangkok lai. Baa itu? Talingo ambo mandanga ratusan kaki madok ka guo ko, Rasul. Nyo pareso ka dalam, tatangkok awak. Kata Nabi, "La takhaf." Jangan takut. "Innallaha ma'ana." Allah beserta kita. Sudah Nabi mambaco itu, lawah basarang sakali, Pak, di pintu guo tu. Nyo buek sarang tu di lawah. Lawah ko kan ndak lamo mambuek sarang dari aia ludah tu nyo, Mak. Tu ko ndak tagok. Sarang lawah tu, ah, gunonyo dinyo tu untuak manjariang makanan. Iya kan? Kalau rangik tibo di banang lawah tu, tasangkuik mah, Pak. Tapi kok kumbang nan lalu ka banang lawah tu, ndak banang tu se nan putuih doh, Pak. Jo lawah-lawah tu lari. Acu itu jo undang-undang hukum dibuek urang nan banyak. Nan ketek tasangkuik, nan gadang lapeh. Kan? Kalau manciluik buah coklat, kanai satahun 2 bulan. Marampok uang negara. Ha, iya kan? Banyak ndak basuo sajo. Ndak basuo tu lai tahu, Pak, sababnyo tu. Nyo bagi pitih tu jo urang nan ka manangkok. Tunggu ndak basuo nyo, Pak. Itu. Tapi tu di nagari awak ndak ado tu, di Amerika tu. Tibo urang Quraisy sinan, kito caliak ka dalam gua, cek. A nan ka dicaliak ka dalam, cek kawannyo. Bab itu, kalau masuak Muhammad ka dalam, tangga lah banang lawah ko, cek. Ko banang lawah ko utuh, cek. Begitu Allah memelihara. Ndak jadi urang tu masuak doh, Pak. Padohal Nabi di dalam. Pai sajo lah. Lah jauah urang tu, beko kalua lo Nabi baliak. Lah bara kali Nabi salamat. Nah, jadi dalam hidup ini, Pak, kebaikanlah kita lakukan. Kalau kebaikan nan dilakukan, Pak, itu balasannyo paling randah 10. "Man jaa bil hasanah falahu asyru amsaliha." Kalau kita berbuat baik, paling tidak balasannya 10. Banyak dari itu bara? 700 kali lipek. "Matsalul ladzina yunfiquna fi sabilillah kamatsali habbah ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habbah." Dan bisa lebih dari itu, tidak terhingga balasannya. Tapi kalau mambuek nan buruak awak, Pak, ya kan? Ciek dibuek, ciek balasannyo, Pak. Baniaik awak nan buruak, dinasihatinyo dek nak kawan, ndak jadi awak mambuek nan buruak tu doh. Dapek pahalo jo awak ciek, Pak. Begitu penyayangnya Allah. Jangan ditiru urang Quraisy itu. Setiap hari berbuat baiklah. Apa kebaikan yang bisa kita lakukan? Balasannya 10 kali lipat paling rendah. Paling tinggi tidak berhingga. Ndak bisa dihitung. Begitu rahmat Allah kepada orang berbuat baik. Kalau orang berbuat buruk, rencana tu dipatahan dek Allah. Dipadia, dipadia, dipadia lo. Ha, ko dibuktikan dek Allah. Akhirnya orang tu menyesal. Nan ka taniayo tu ndak ciek-ciek. Anak awak dibuli urang lah tu, Pak. Buli namonyo kini. Iya kan? Nah, itu nan ambo katoan tadi. Apobilo kayu lah rabah, bara lah bana ka gadangnyo, batang lapuak, daun karegeh, usah diarok ka bapucuak, antah kok cindawan ka bungonyo. Tuah nan lamo ilang laleh jo koncek-koncek ka batonggok, urang bagencibia sakuliliang, tangguanglah doso salamo ko. Itu dia. Jadi berbuat baik ajalah. Lah duo kali Nabi diselamatkan Allah. Tu bajalan lah baliau baliak. Ya kan? Tibo lo urang mangaja 100 urang. Tapi nan anak buahnyo, nyo suruah baranti. Ah, katonyo, "Itu ndak Muhammad tu lah, salah kaja awak, Mak." Baa kok itu, katonyo, nyo ingin mamiliki hadiah ko banyak untuak inyo. Beko anak buah ko diagiah se bara sukonyo magiah. Ya kan? Ah, namonyo serakah. Sampai kini urang nan model iko ko serakah namonyo. Nah, urang tu namonyo Suraqah bin Malik. Anak buahnyo duduak ka kemah baliak, nyo kaja sorang. Nyo pakai pedang, dia jago berkelahi. Inyo maayunan padangnyo ka ateh, tapaleset kaki kudonyo. Jatuahnyo dari kudo tu baguliang-guliang, tibo di batang korma, patah tulang rusuaknyo tigo. Baguliang baliak, tibo di tumik Nabi. Kok awak Nabi, bah? Tu ditijakan sajo lah itu, yo. Itu tandonyo awak pandandam. Nabi indak. Ndak amuah Nabi mijakan tu, Pak, walau urang tu ka mambunuah inyo, nyo jagoan. Ya kan? Bisuak ko kok ka latihan naiak kudo jo Surakah, pai ka Bukik Gombak basangka deh. Jan dakek nan sampik ko, jan. Ah, diubek di Nabi tulang rusuaknyo tu. Sehat dengan izin Allah. Ah, kato Surakah tu, "Muhammad, indak curito urang se engkau elok laku doh. Ambo mambuktikan kini. Ambo yakin engkau tahu ambo ka mambunuah engkau. Tapi begitu ambo KO, malah engkau membantu saya. Muhammad, selamat jalan ke tempat tujuanmu yang baru. Kami barundo siko. Kalau ado musuah mangaja nan lain, kami nan ka mambabatnyo." Jadi barubah kawat lawan jadi kawan. Kalau awak pamaaf. Nah. Di kok ado urang malarian bini awak, Pak, maafan se lah inyo. Katuju na dek ang bini den ko, cek. Iyo Da, cek. Ah, baolah. Bia den cari nan lain. Aden tahu lo, kalau lah amuah bini den lari jo urang, tando ndak katuju den. Tapi aden kan salah ko, Da, lah den maaf ang nang. Piang paliaronyo yo, cek. Gadang pahalonyo, Pak, berbagi tu. Jan bacakak lo jo urang tu. Banyak padusi nan lain gantinyo. Ya kan? Barang bacakak. Baliak sajo kamu, kalau bini lah amuah lari jo urang, lai katuju jo ari. Indak, jan cari jo. Apo lai mandandam ka urang nan malari tu? Ado guno tu. Jalan jo Nabi taruih, tibo namonyo di Kuba. Nyo kapuang lo di urang 75 urang. Ye. Ndak ka bisa gai Nabi malawan 75 urang, Pak, pakai sanjato sadonyo. Cuma urang nan mangapuang ko ndak tantu dinyo nama nan Nabi. Nabi kan baduo jo Abu Bakar. Nan ka dibunuah tu Nabi. Kini ko urang ko baduo, nyo samo tinggi, bajunyo samo putiah, nyo samo gagah. Tuo-tuo Nabi satahun. Adek nyo ndak tahu, nyo tanyo dulu. Nah. "Man anta?" cek. Anyo batanyo tu pas lo ka Nabi. "Man anta?" cek. Nabi santai se tersenyum. Abu Bakar cameh tu mah, Pak. Apa kata Nabi? "Ana Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim." Ah, kecek urang tadi. Bantuak urang kanai anunyo, bantuak urang pikun. "Baa kok engkau co iko?" cek. "Benarkah engkau cucu Abdul Muttalib?" "Iyo," kato Nabi. "Anak Abdul Muttalib tu Abdullah, Abdullah tu ayah ambo. Kutiko ambo dalam kanduangan, baliau lah maningga." "Engkau sia?" kato Nabi. Nabi lo tanyo lai. "Ana Buraidah bin Hashim." "Saya Buraidah, anak Ha." "Kampuang engkau di Yaman?" "Iyo." "Ah, yo kakek ambo bacurito, nyo babini di Yaman ciek, engkau lah anaknyo. Ayah ambo yo bacurito, nyo punyo cucu di Makkah, namonyo Muhammad, ayahnyo Abdullah, kakeknyo Abdul Muttalib. Abdul Muttalib tu sabapak jo ambo. Mujua ambo batanyo tadi, Muhammad, kalau indak gapuang mambuek lamak, cadiak mambuang kawan ambo. Bab itu, sabananyo ambo diupah untuak mambunuah engkau. Tapi kironyo engkau cucu ambo. Ambo bangga cucu ambo jadi rasul. Walaupun engkau tuo dari ambo, manyuruak bungkuak malompek patah. Nyo tuo Nabi darinyo, Pak. Nyo bini mudo dek Hasyim. Jadi urang bini mudo ko sajak dulu lah, Pak. Jadi apak kok ka babini duo lo, babini lah. Tapi kecek ka ibu dulu, jan babini-bini se. Nah, supayo jan takicuahnyo. Jadi baa kato Nabi, "Ndak jadi engkau mambunuah ambo?" "Ndak. Ambo masuak Islam, Muhammad." Ha, co itu Allah mamutabaliakan, Pak. Jadi jan cubo-cubo manipu Allah lai. Ndak ka tatipu doh. Kawan engkau nan 74 urang ko baa, kato Nabi? Nan biasonyo patuah sajo ambo mah. Kawan-kawan, urang nan lah kito kapuang kini ko, iyo urang nan ka kito bunuah bana. Tapi setelah ambo dialog jo inyo, kironyo cucu ambo. Ndak jadi ambo mambunuahnyo doh. Ambo lah masuak Islam, kawan-kawan baa? "Oke, bos," kecek urang tadi. Akhianyo sadonyo masuak Islam. Ari Jumaik kutiko tu. Ya kan? Lansuang tibo parentah Jumat dari Allah. Nabi bakhutbah di ateh tunggua, korma sudah tabang lah. Kemudian orang tu diaja sarukuak sujuik. A nan ka nyo baco urang masuak Islam baru. Ya kan? Ha. Sekarang memang dibikin di sana itu masjid, lebih dahulu itu masjid tertua di kota Madinah yang dahulu namanya Yasrib, namanya Masjid Quba. Sia nan masuak ka dalam, sambayangnyo duo rakaat, samo pahalonyo jo pahalo umrah. Nah, kabanyakan urang ndak itu nan nyo kaja tu, Pak. Urang di lua tu banyak mampasewoan unto untuak diracak. Hanyo bafoto jo unto nan katuju ninyo. Ndak sambayang ka dalam tu. Cak jo bini awak bafoto ni. Sudah Jumaik lah berkumandang salawat. Ya kan? Tala'al badru alaina min saniyatil wada. Bergemuruh salawat menyambut Nabi. Dari ma? Dari urang Islam Madinah, nan lah labiah 400 urang. Barabuik urang ko, "Ka rumah ambo makan, ya Rasulullah, ka rumah ambo makan, ya Rasulullah." Kalau makan Nabi tu ka rumah nan sorang, nan sorang indak tu mupeknyo. Nyo lapehan untonyo di Nabi. "Unto ambo ko cerdas mah," kato Nabi. "Di ma unto ko baranti beko, bao makanan ka sinan. Nan lah masiang makanan untuak ambo, bao ka sinan." Ah, baranti unto di suatu bangunan. "Bangunan a itu tu?" kato Nabi. "Tu panti asuhan mah, ya Rasulullah." Jadi, iyo hebat unto tu, Pak. Tantu dinyo tampek anak yatim dirawat. Urang ado nan tak acuah sajo anak yatim ko, Pak. Malah nyo ariak kan. Dek Allah ndak buliah maariak anak yatim ko. Ah, dibawa makanan ka sinan. Sinanlah Nabi makan basamo-samo jo masyarakat, jo anak yatim. Lai jadi Nabi tabunuah? Indak. Walaupun beda peristiwa, tapi ceritanya hampir sama. Yang jelas, tipu daya yang dilakukan oleh manusia, biar dia berpangkat tinggi, berkuasa, tidak akan mempan melawan tipu daya Allah. Sekarang kita sudah memasuki bulan yang kedua di tahun baru Hijriah 1444. Sajak jago lalok sampai lalok baliak, baniaiklah kito dengan ikhlas berbuat kebaikan saja sampai kita meninggal. Kebaikan itu bukan dengan uang saja. Ya kan? Menyenangkan hati orang juga berbuat baik. Senyum kepada orang juga berbuat baik. Malah Nabi mengatakan, kalau kita tersenyum bertemu dengan saudara kita, itu sadakah. "Tabassumuka fi wajhi akhika laka sadaqah." Kalau engkau tersenyum bertemu dengan saudaramu, melihat wajahnya, itu sedekah. Jadi, kalau pancikik awak basadakah jo pitih, galak se banyak. Ya kan? Pi jan galak sorang. Ya kan? Nah, itu sudah merupakan kebaikan. Saya doakan jamaah Masjid Raya Limau Kaum diberikan oleh Allah selamat di dunia, selamat di akhirat. Rahmat di dunia, rahmat di akhirat. Berkah di dunia, berkah di akhirat. Itulah tausiah kita pada malam ini yang diprakarsai oleh anak-anak muda kita, remaja Islam. Mudah-mudahan anak-anak muda kita ini menjadi tunas muda pengganti kita yang tua-tua yang telah hampir ke liang lahat ini. Batang gadang lah ambo panjek, dahan jo rantiang lah ambo titih, karano di sinan talatak pangka tangkai. Salamo ambo mamanjek batang manitih dahan, kok tagoyang bungo sadang kambang, talantak putiak sadang lakek, talendo buah sadang masak, dek capek kaki tangan ambo. Kepada bapak-bapak, ibu-ibu, tokoh masyarakat, niniak mamak, imam khatib, qadi tuanku, bilal, dan para tuan guru, seluruh buya-buya dan ustad-ustad yang hadir malam ini, saya mohon dimaafkan. Lai diagiah maaf ambo tu ah. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika. Allahumma gfirli. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.